Tarik. Tarik Iman. Tahan, tidak sampai kita. Tolak sana, tolak. Sini. Tarik pelan saja. Kamu lihat di kaki. Rame. 1, 2, 3. Saya bilang pelan-pelan, weh. Terus tadi. Weh. Saya bilang pelan. Yang satu bilang pelan, yang satu bilang cepat, yang mana sudah kita dengar? Tidak, kamu itu harus lihat di kaca spion kalau mobil miring. Enggak, sabar kita di sana, lain pakai tali, tarik begini. Iya, tarik tali dulu. Tole. Di dalam saja, Bu. Iya, tadi kok tidak ambil kanan di sini depan, Bu. Kenapa itu dia, Bu? Minum air dulu. Masih Sopirnya guys. Anu dulu ya, soal kiri ke kiri apa jadi? Bagaimana lari, Bang? Makanya itu loh, anu dilihat. ini sudah tak colok-colok ini gara-gara colok jadi tulen. Ya. Suruh makan malam. Itu kalau meninggal bukan siapa? Iya tuh baru ini bisa ganti. Jadi guys, truk 4x4 Wamena terus kayak gini ya. Tadi belakang. Lebih enak lewat. Tarik kanan. Bersihin irigasi biar airnya lancar turun. Lihat, kaca spion sebelah kiri kelihatan mobil. Mana tidak kelihatan saja karena dia miring. Masa kau tidak lihat kanan saya kelihatan. Makanya itu kalau anu sabar. Terus. Berubah tarik kan seperti itu.
di sini. Sama di sini. Akhirnya bisa berdiri guys.